Rom khuami hnenih Paul cakuat, bung 4 cang 1 in cang 25 tiang. Abraham in tahṭhimnak. Kan phun cithlahtu Abraham thu teh ziangtiin so kan ruah ding? A hmuhtonmi ziang bangtuk so a si? Thil a tuahmi thawngin Pathian thawn rualremnak a co ti sehla, porhawk ding tawkfang cu a nei ding. Sikhalsehla Pathian hmaiah cun porhawk ding zianghman a nei lo. Ca Thianghlim in Abraham in Pathian a ring ih cuih a rinnak ruangah Pathian in miding ah a ret a si, tiah a ti. Mi pakhat hna a ṭuan tikah a hnaṭuan man cu an pek. Cumi cu laksawng ah ruah ding a si lo, amah ih a hlawhmi a si. Sikhalsehla ṭuannak si loin zumnak a neitu, mawh neimi kha mawh nei lo ah a tuahtu Pathian a rinsantu ih zumnak cu Pathian in amah thawn rualremternak hrangah a cosakmi a si. Pathian in mi pakhat ṭuannak malte hman tel lo tein miding bangin a cohlansakmi pa ih lungawinak David in a rel tikah himi hi a si a sim duhmi cu, an ṭhat lonak ngaithiam a simi le an sualnak thlahsak a simi pawl cu mi lungawi an si. Bawipa in an mawhnak a siarsak lomi le an sualnak cazin ih a khumsak lomi pawl cu mi lungawi an si, a ti. David ih a relmi lungawinak hi serhtanmi pawl lawng ih ngah theimi a si maw? Si hrimhrim hlah. Hi lungawinak cu serhtan lomi pawl ih comi khal a si ve. Ziangahtile kan sim zomi Ca Thianghlim in Abraham in Pathian cu a ring ih cuih a rinnak ruangah Pathian in miding ah a cohlang a si, tiah a ti. Cumi cu ziangtikah so a si? Abraham in serh a tan hlanah maw, serh a tan hnuah so? Serh a tan hnuah a si lo, a tan hlanah a si. Miding ih cohlan a si hnuah Abraham in serhtannak cu a tuah. Pathian in serh a tan hlan hmanah a rinnak ruangah miding ah a siar ih cumi hminsinnak ah serhtannak cu a tuah. Cuti a si ruangah serhtan lomi pawl an zumnak ruangih Pathian in miding ah a cohlanmi pawl hrangah cun Abraham cu thlarau lam ih an pa bik a si. Cule serhtanmi pawl ih pa khal a si thotho. Ziangahtile serhtanmi pawl cu serh an tan lawng si loin kan pa Abraham serh a tan awk hlan ih a nun bangin rinnak thawn a nungmi pawl an si. Pathian thukam le zumnak. Pathian in Abraham le a tefa pawl cu, "Hi leilung hi na ta a si ding," tiah thu a kam tikah Abraham in daan a thlun ruangah a timi a si lo. Sikhalsehla Abraham in a ring ih Pathian in miding ih a cohlan ruangah a si. Pathian ih thukamnak a co theitu pawl cu daan a thluntu pawl hnen lawngah pek si bang sehla, minung ih zumnak cu thulolak men a si ding ih Pathian ih thukam cu man nei lo ah a cang ṭheh ding. Daan cun Pathian thinhengnak a thlenter, asinain daan um lonak ahcun daan buar sualnak khal a um ve lo. Curuangah thukamnak cu zumnak parih a dingmi a si ih Abraham tesinfa hmuahhmuah hnenah Pathian velngeihnak laksawng a si, tiah amah khaan in thukamnak a si. Daan a thluntu pawl hrang lawngah si loin Abraham bangin a zumtu pawl hrang khalah a si. Ziangahtile Abraham cu thlarau lam in kan zate ih pa a si. Ca Thianghlim khal in, "Nangmah cu miphun tampi ih pa ah ka lo tuah zo," tiah a ti. Curuangah cuih thukamnak cu Abraham ih a zummi Pathian hmaiah a hngetmi thukamnak a si. Cuih Abraham ih zummi Pathian cu mithi a nuntertu le a thu in a um lomi kha a umter theitu Pathian a si. Abraham cun a zum ih beisei ding zianghman a um nawn lo hnu hmanah a beisei thotho hrih ruangah miphun tampi ih pa ah a cang. Ca Thianghlim in, "Na tesinfa pawl cu arsi zat an si ding," a timi kha a kim. Culai ah Abraham cu kum 100 zikte a si. Asinain a thi tuan dingmi a taksa pum zoh tikah siseh, Sarah nau a neih thei lo thu a ruah tik khalah siseh, a zumnak cu a ṭum cuang lo. Pathian ih thukammi khal zum loin a um cuang lo. a zumnak in cahnak a pek sawn ih Pathian kha a thangṭhat. Pathian cun thu a kam ciami cu a tuahsuak ding ti kha a ring nasa. Curuangah rinnak thawngin Abraham cu Pathian in miding ah a cohlang a si. Cule miding ah a cohlang timi ṭongfang hi amah ih hrang lawng ih nganmi a si lo. Jesuh kan Bawipa thihnak ihsin a thoter saltu Pathian kan zumnak thawngin miding ih cohlanmi kannih hrang khalah nganmi a si ve. Kan sualnak ruangah thihnak ah thlenter a si ih Pathian thawn kan rualrem awknak dingah le thiamcoter kan sinak dingah nunnak ah thawhter sal a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.